Sebab bendi putus talinya. Variatna Aji Mundur Setapak Palung ini ya. Di ronde pertama, Taruna Jongklak berhadapan dengan Dokter Jaga. Amuk-amuk bawaq galang, tampolan daging, bekerok atau bepopot. Lamun bekerok tino semeton. Ayo, ayo, maju, maju. Hendak mundur gamaq semeton. Bawaq galang, tampol anak iya, iya. Ya, pire kadar, pire kawasan. Undang yang toker goneng candah kaki buyut mopot atau bedonor. Lamun bilet side bederok, lamun gemok side bebopot, lamun bocor side bedonor. Ayo pukul, pukul terus, jangan mundur, pukul terus, pukul maju, maju terus, jangan mundur, bawaq galang, tampol anakin, bekerok, bepopot atau bedonor. Hai, ai. Yo, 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 yo. Roh, roh, roh. Ya, tak pernah jadi terkenal. Ai, ai, ayo, bekerok. Ai, ai, ayo, bepopot. Ayo, bepopot atau bedonor. Ayo, bekerok, bepopot, bedonor, pukul, bawaq galang, tampol. Nah, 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 nah. Ayo, oh, oh, oh. Nah. Ai, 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 tepuk tangannya penonton sawer endah sawer. Butuh mundur setapak malu rida. Kita dia. Ya, putar jagat, putar Sarawak, Lingsar, ronde terakhir. Ya, nah, nah, nah. Ya, kalingane rotan penjalin. Ujung senjata keluwihan mundur tapak palur itu. Roh. Banteng hitam, harga dalam ijo jempol. Iya, setengah ronde lagi di partai terakhir, partai inti. Iya, bawaq galang tampol, ada yang ketrok, ada yang ketrok. Ayo mundur maju terus, jangan mundur, jangan mundur, pukul terus, pukul. Iya, dokter, Bang. Besalam, besalam. Iya, tentunya kita akan sampai di partai yang kita tunggu-tunggu, di partai mati tanding. Bersama yang partai. Toh, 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 toh. Badak, badak. Bawaq galang karet. Ya, pire kadar kawasanmu. Kalingan dihike, ngangge penjalin. Ujung senjata temu bicarakan mundur setapak anu gitu. Oh, jurus, jurus rampek kedeli. Memang jurus pegabah. Memang jurus bareh semalam. Iya, dah, dorong, tor. Rapot, oh. Kejambaran, kejambaran. Ronde pertama. Berakhir ronde pertama. Iya. Langkung waket penang yuda lira. Pupuh pinupuhan liring pedang senjata. Aji mundur, aji mundur, setapak palu gerita. Kebalik-balik balung apa padu ni dia aja. Lah, barang pepadu. Kelemaq-lemaq lime teluk kuning. Angkaq ite saq jari seninen bepadu uleq doang kemalem bareh. Dan payu perisian nike tao nguyah. Ya, penang surya gentos sining Sang Hyang Diwangkara. Ronde yang kedua. Iya, tukang sawer, kebetulan Pak Haji si Raja Sawer. Sawer, sawer, sawer. 1 satak 300 sama 500 sayang banget. Oh, pejabaran. Puter, puter, puter. Aruh, kering sepenindoq antral. Ya, aduh. Aruh, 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 aruh. Iya, toq tapik jari padu pas rebaq, nggih. Ndaq gati ndeq beselana dalem lamun tejari pepadu, nggih. Kembelas ibu-ibu si buntutan ampun jamaq laun, nggih. Tonet, nani mulai jelo ni. He, semeton silaq peresean. Eh, semeton boye peresean. Eh, semeton boye peresean. Boye peresean. Leq Mayure araq seminggu jelo mangkin jangke lemaq mudi. Sino ye bekerok, eh, gemok, sino ye bepopot. Side bocor ye aran ye bedonor. Lamun side bocor ye aran ye bedonor. Ndaq paraq-paraq, ndaq takut-takut. Maju terus, jangan mundur. Ronde yang ketelu, ronde yang ketiga. Ya, Haji Masah Topik Rongkak. Masuk ke ronde yang ketiga. Ya, tan ada wekas menang satu dulu. Ya, ronde ketiga. Iya, terus patek bae. Bawa galak. Aduh, aduh, aduh. Iya, dan akhirnya itulah yang namanya kesatria mengakui keunggulan dari rekannya. Akhirnya